Non tieni alcun diritto di domandare quando esco e dove vado. Mio signore, sì signore, l'altra sera sono stata a passeggiare col sergente dei bombieri. Devo dare conto a te. Eh, no, ma perché tu mi ha fatto la carità? Mio papà, mio papà, si ti dico stata zitta, ti sta zitta, ti sta zitta, ti sta zitta, mio papà. Oh! Come rit? O tocchiamo quest'altro tasto? Sei geloso, no, sturendo che stai in betta. Quel ragazzo che ti stima e che ti rispetta non ci viene in casa quando ci stai tu. L'altro giorno mi ha portato lui cappiella e un vestito. Tu sta roba me l'hai data, no? E qui sono mia papà, mia fatta carità, mia papà, mia papà. Si ti dico sta zitta, ti sta zitta, ti sta zitta, ti sta zitta, mia papà. Oh! Che mi importa che la gente che vede questo va dicendo che io sono scorchigliatrice? Tu e loro vi dovete fare capace che la donna quel che vuole, quello fa. Io non faccio la spiciosa, ma te dico tutto cose. Quando poi saremo sposi, non ti dico niente più. Eh no, ma tu mi ha fatto carità, mio papà,